Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya mau berbagi jamu godok untuk sakit batuk dan pilek dan untuk daya tahan tubuh kita ya. Pertama-tama ini irisan jahe. Nah, ini irisan jahe, irisan kunyit, kayu manis, jeruk nipis, dan temulawak. Nah, ini bahannya kita godok semua ya, kecuali jeruk nipisnya. Setelah itu nanti terakhir kita peras jeruk nipisnya dan dikasih gula. Nah, ini udah selesai, baru digodok. Setelah itu dikasih perasan jeruk nipis. Wow, bagus. Nah, nanti kasih gula ya. Kita tunggu dingin dulu ya teman-teman. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.